Ya, ini dia suasana di jalur lintas provinsi di Ngabul, Jepara, Jawa Tengah. Ini suara klakson terdengar dan disambut antusias oleh warga ya. Betul, Dan video ini direkam oleh citizen jurnalis Dedi Setiawan awal Desember lalu. Sore hari ini waktunya warga tua muda berburu klakson alias telolet. Berburu telolet ini menjadi tren tidak hanya di Jepara, terutama di daerah-daerah lain yang banyak dilintasi bus antar provinsi. Ya, bahkan sebagian warga juga menggunakan spanduk untuk meminta sopir bus membunyikan klakson. Karena warga memadati jalan, akhirnya lalu lintas tersendat dan selain itu kondisinya juga membuat rawan kecelakaan lalu lintas.